Tutung kong pai ding ciangin a thu ka nget ciangin ah, Lai Siangtho khan khat bek ngah kai ve. Mate a lian 6 a neu 33. Tua bek ngah. Sermon pen, Pasian hehpihna tawh ka sermon pen 200 val a bua ka kaihkhop le 300 phial bang sermon nei kai ve. Sia Do Suan Mung zongin a sermon bawlbawl in maw, a sermon bung bawl in, volume 1, volume 2 bawl in. Tua takte kei sermon bu bawl ding mah ve cin. Kei a teng ka kaihkhopkhop le 300 nai bang ka neihna lak a tutung in ah, Mate a lian 6 a neu 33 bek hong suak hi. Tu lai pau in pau leng maw, tua bek hong suak in ah. Tua ahih man tuitakin zong na yakyak sau hi. Tua thu mah gen ding. Yakyak hang Topan deih hi. Tua thu mah sut kikkik ding. Tua pen, tua thu pen bang hiam cih leh gupna thu. Leltak na ci uh hia? Gupkhiatna thu. A lian mahmah gupna thu ci Lai Siangtho in ah. Ma i thubulphuh pen Mate a lian 6 a neu 33. Tua ahih manin Pasian kumpi gam le ama dikna zong masa un ci. Tuni takin Pasian kumpi gam thu gen ding a. Pasian kumpi gam i cih pen, Pasian kumpi gam koi a om hiam a cih leh Topa a umte sungah a om hi ci. Thu umte sungah a om kumpi gam thu tuni takin a kikum ding a. Hebru in ah hih kumpi gam lian mahmah pen no na thusim kei uh leh hell tawh kipelh lo ding a ci pah lian hi. Hell tawh kipelh lo ding a ci lian ahih manin, tuni takin hih kumpi gam a thupi zia, a let zia, tua thu hong hawmsawn nuam ing. A dang ka sermonte a zaknop maimai zong tam. Khatvei Thantlang ah ka convention speaker din khatvei kisam in ah, mi 1000 phumte lak hi in ah, tualpi lai zang ciang di mai ve. Mi 8000 val in te ci. Kei zong excite lua. Excite lua, bang gen ding ka hiam? Hih Khalkha Thantangte pilna tawh vat ding ka hiam? Lamdang sasak ding ka hiam? Ngaihsun, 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 ngaihsun in. A yan tapai a, ihmu zel, thu ngen zel ka zingsangte. Hei, Hebru a lian 2 a neu 3. Tua hong suak lian. Nai lang sung tua thu ka gen pen ka khang sung ka lungkimna khat hi. A lian mahmah gupna thu don lo om lehang, mawhna dan tawh kibang ci pelh ding hiam ci-in ah, tua lai-in ah lungkim takin Khalkha mi 8000 val mai-ah Topa'n hong pulaksak hi. Tuni-in zong tua mah Pasian kumpi gam i nuntakna, i suahkhiatna, i nuntakna pen a piang a tom ngen le a piangthak dia kinungta hi ve aw. Hia zong masa un ci ve. A masa ding tua na nei ei. Gam thumna i masa lo hi ei. I nuntakna a masa ding zi neih pasal neih zong hi lo in maw, gum ngah kician ding. Jesu Khazih honpa gumpa sang ding. Tua pen ding in ah Topa in ah hong piansakna na hi ve aw. Hong piansakna na hi in ah, tua ahih manin i nuntakna tu laitakin i ei gam lo, i deila mite gamlak a mang, a mai-ah San Tuipi, a nungah Egypt galkap lomtang, teel nading om lo bangin i om laitakin ah, a thupi semsem pen bang hiam cih leh gup ngah i kitel ding bek hi. Tua ahih man khatvei gup ngah kisa thei hi hang ei. Hei, gup ngah kisa thei in maw taw. Ta pawlkhat bang, amau le amau gup ngah kisa in, upa khawng ngah in, ta piangthak ci vava in maw taw. Tua na na hi lo in maw, gup ngahna pen thu dang peuhmah hi lo in, Jesu Khazih honpa gumpa i sanna hi. Johan a lian 3 a neu 16na, tua Tapa a um khempeuh a nuntak tawntungna a ngah nadingin Pasian Tapa khat bek a neih hong piasuk hi ci. Tua ahih manin tuni takin ah i piang a, i piankhiatna pen piangthak dia kipiangkhia hi. Jesu Khazih honpa gumpa sang dia kipiangkhia hi. Gam thumna hong hi masa lo. Gam lina hi tua pen. Gam lina vai hi in maw. Gam lina a ti cia ding a, tua dia a kipiangkhia hi ta ngengngong ve aw. Tua ahih manin ah hih thu pen kei bang thei vet lo in ah, pawlpi sung kikhangto nute pate zong makaih thei lo ci mai leng, ka tan 8 kum ciang a sang thei kai ve. Tua i san theihna pen mimal a tapidaw suahna na na hi ei. Mimal a tapidaw i suah kul hi ei. Pa hang hi lo ding, nu hang hi lo ding, innkuan mah behvai hanga tapidaw sungah om hi lo ding na. Mimal a tapidaw suah kul hi ve aw. Tua pen gupngah kitelcianna kici. Tua ahih manin tuni takinah gam thumna lamena i tut laitakinah ute naute i gam lina vai ding i ticia hiam? Tua ticia leng maw, gam thumna vai a dandan khat om na di ei. A dandan khat om na di ei. Tua ahih manin tuni takinah ute naute a lian mahmah gupna thu don lo in om leng bang mawhna dan tawh kibang ci pelh ding hiam? Tua gupna hi a letzia thu thum tawh kikum ni. Nambat khatna ah mihing si thei lo i hihna. Nambat nihna ah leitung khempeuh sang manpha zaw i hihna le van mi khat a pianthakte vantung a pawi kibawl ci vaw, la kisa ci. Tua teng tungtawnin gupkhiatna a letzia, a poimawhzia tuni takinah hawmsawn nuam ing. Mihing pen, mihing pen a taktak a kisi thei lo na na hi. Hih tung man pen, hih pen si thei kisa maw, hih pen. Hih pen a muat kik thei, lei-a ciah kik dingin, a hiang tua i nuntakna lian pen si thei lo. Bang hang? Pasian hute hi via. Pasian hute hi inah, tung man panin Pasian in mi bawl hi ci. Sia Khai, Sia Cin Khua Khai tu, tua khangthakten thei nawn kei ning, Tuimui ah. Doctor Cin Khua Khai, Tuimui ah sang sia sem inah. A buaih ngah phet tu nga Sia Thawng Kim tawh a nih a Tuimui ah private sia sem ahi ve. A sep le Sia Khai inah mihing Pasian bawlna thu gen inah, a ko pau tak a, ko pau cik tak tawh, Pasian in mihing bawl in mek zeuhzeuh, mek zeuhzeuh in a ci. Tua pen Tuimuite a mangngilh mawhna khat suak bilbel in maw. Tuimuite a mangngilh zawhna khat suak in. Tua le mihing pen tung man in maw, i kung cian pen tung man hi lel tak. Leivui hi lel tak i kung cian. I kiphatsak mahmah maw. Numeite bang kizem in. Kei bang ka tanu bang kizep ngial cianga buaihuai mahmah hi ve. A mitmu teng kiat zel. Tuate en sim kik leng meihol khat na nuh zel in mata. Tua in, cia, muk, makeup pen nam nih nam thum ahihna mun manin. Muk sanza na bek nam nih bang nuh ahi ve. Tua pen tung man kizem hi lel in maw. Tung man kizem. Ahi a sungah Pasian kha nungta lai ahi, nungta ahih manin tua in manpha. Tua ahih manin Thuhilhkikna lian 12 a neu 7na, mihing pen lei phui hong bawl pen ni khat ni ciang lei a ciah kik ding hi ci. Pasian kha pen, Pasian hu pen ama kiang ciah kik ding hi ci. Pasian hu i cih pen, Pasian pen a si thei lo Pasian, kipatna nei lo Pasian ahih bang man tua Pasian hu zong pen si thei lo hi. Tua ei taktak pen a si thei lo hi ei. Hih leitungah tung man pen sta bei thei. I hu, tua Pasian hu a pai khek ciangah hih a si hi in maw. Hih a si hi inah. Sihna pen, ko Tedim ah pawlpi upa khat Zangkung pai inah, Dalah lamah tanute kiangah a hawh leh, Tembaw Tuang pen Kawl nupite lakah a tu pen si ahi ve. Si. Zong them zong kisan lo a si. Ahi lama Kawlte tunga, nupite tunga puk phei. Nupi, ni chin a pui ba phi da le ci. Sawn, a sawn phei le ahi lama te kia puk leuleu. A puk leuleu, ahi tama te sawn leuleu. A et le a si na na hi. Sihna pen tua di e. Bang hang Tembaw Tuang tuan lai ta Pasian a hu la kik hi ve. A hu la kik, ei Zomite updahna, mi bel khong tok phot lo maw. Puan khong dok phot lo. Paden pau khong tau phei phot lo inah. Tuate pen lawki upna in, ei upna hi lo in maw. Ei a pen Pasian in tua a hu a lak kikte, hih pen a tukna pen a tuk di ve aw. Kei bang cycle hawl thei lo inah. Cycle nei masa pawl hi te inah ping tu daw cycle hawl thei lo. Mi nungah tuken kan den in mah tawh. Tua pen tu laitakin ka tut kawm, tu laitak Pasian a hu la kik leh cycle tung pan kike di ta cih bek a ngaihsun kai ve. Ke di na tua pen. Mi na zato a puak din zato siavuan. Unau tuicaw piat a cihna mun mah, bang tenga le. Tua teng hong ci din. Ei vantung a tung khin nai ding hi ve aw. Tua ahih manin tua tawh kizomin Cancer natna zong, pawlkhat in sih natna ci-in ah. Sih natna hi het lo hi ei tun. Cancer natna zatote zong dam hi ei. Tuate thungetna zong tawh dam hianghiang ei. Tedim bangah cancer a dam nga bang om hi ei. Dam sitset. Ei sih natna cin, cancer hong cih nak le sih lua phamawh a ngaihsun in maw. Tua khawng zong i upna, i ngaihsutna i khel ding hi ei. Cancer khawngte Pasian a ding haksa om lo hi lel. Siavuante zong a theih phat loh peuh, a zawh ngap loh peuh cancer a cih pong hi in maw. Ahi lo pipi zong na om hi ve aw. Tua nung bang khat cancer hi ci a, Zangkong zatopi kipuak. Si dektak ahi ve. Tua le Zangkong pa siavuan dang khat a etsak le, cancer hi kei, TB hi ci leuleu. TB za a nek le dam hi lel. Tua bang a cancer za a kisunsun sa in, siavuan za sunlum dektak ahi ve. Tua ahih manin ah leitung i nuntakna pen, i kung cian pen leivui hi in maw. I kipuahpuah khem hang maw, leivui hi in ah. Tua pen ni khat ni teh ciah kik ding. Kha pen Pasian tungah ciah kik. Ahih manin gupna thu pen thupi hi. Gupna thu i thuletna tua hi. Thu khatna maw. Gupna thu pen a lo thei lo. Innkuan ah i pianthak lua phamawh. Ahihna pen na pakhatna si thei lo. Pasian hute i hih manin hih pen manpha. I san kul ahihna. Hell sung tung leng zong kisi thei lo hi ve a poina pen maw. Hell sung tung teng si thei lo, bang hang? Pasian hu hi ve hang. Vantung tun leng si thei lo ding. Bang hang? Pasian hu hi ve hang. I omna peuhpeuh si thei lo ding. Mihing pianzia pen tawmkhat, gupna i a manphatna tungtawnin tawmkhat tua bang lungngai hi leh, a si thei lo hi lo hi a. Tua ahih manin ute naute, tuni takin ei pianthak ding tua a manpha sa ahih manin Pasian in tapa khat bek hong sawlsuk hi. Tapa khat bek a neih hong sawlsukna tua ciang a hang hi. Nambat nihna ah, no nasem a gim zong hi vak uh cin, hun hong tomsakna ning in maw. Pawlkhat in kam katkat zo ve uh ci dah. Hau ci pawl. Ei mite peuh hap nangawn siam lo in man tawh. A heite pulpit tung pawl. A sungkua sung nangawn kimu dekdek hi e. A sungkua nangawn kimu suk dekdek ahi ve. Tua le, na kisuang sam kei un na maw. Tua Sia Kham Bawi thungen ngei khat. Tuimui khuagal na na hi ve na. A khua min mangngilh pak veng, bang khua hi ta. Vaikhuatang. Vaikhuatang Tuimui khuagal na hi in tunung. Tuimui a mo le thata ka pai to le. A khua mu in a tua ci, olo, Sia Kham Bawi gengen, hih khua hi ta cin phawksa ni. Vaikhuatang hausapa vangiah ngai hi ci. Vangiah ngai a pai leh, Zo thau tawh. Vangiah ngai i cih pen, singtung a kitukhol in, vagik valahte hong kah ding kipang in. Tua a ek omna san amau kah ahih ciang tua a kipang. Khinkhian pen. A va sa kah ma a man a, sakhi khat mu cia pam ah. Sakhi khat ding ceca in a tua lam ah a thau kek kap. A kap leh, a sakhi la tai lo, la puk lo. A bang thu hi a ci, tuaksuk. A thau i thun kik, nim kik, kap kik. A sakhi la tai lo, la tuk lo ci ahi ve. Tua leh a bang thu hi a, ci na. Amah zong, a sakhi en dia pai phei leh. A mit a ngimna lam a liah langlang khat om hi na. Tua a liah langlang bek a lak kik leh. Mitnaipi khat hian na kai ci. Mitnaipi khat hian na kai na. Lawng ni tua kap pen a mitnai na na hi ahi ma. Ma tua. Tua manin a. Khat veivei. Thu i ngaihte ihmut kawm khua i ngaih leh maw. Ahi lo lo teng kiza in maw. I thungentehna teng peuh na kiciamteh in. I paukhelh teng peuh na pang in maw pawlkhat in a. Tua di lon tua bang hi leh. Nong pawlkhat lusu dekden nong om uh teh sakhi. Vaikhuatang pa muh bel khawng a nong muh ding lau kai ve. Nong kap phei ding a lau huai thu khat hi maw. Tua ahih manin a. Vaikhuatang hausapa sakhi kap i bat loh ding thupi in ci ei. Nambat nihna ah leitung sang manpha zaw ci. Luka lian 9 neu 25na. Mi khat i kha pen, mi khat i nuntakna pen Pasian hu ahih manin leitung buppi ngah in ah tua tan leu ci a kimanna bang om hiam ci. Tua hi ciangah a langkhatah leh gen leng, leitung buppi sang manpha zaw hi viang ei pawl pen. Hoih khol ta kei leng maw. A khong tok liliai ta leh. A no bel, Malay omte bel na na hoih thei mahmah uh cinah. Tua ko Tedim lamah pawlpi sungah thunget sam khong om zel inah. Tua thunget samte pawlkhat pen vaitun sak kigawh na na hin tuate koi pan ciah hiam ka ci, Malay pan cin. Malay pan ciahte vaitun sak kigawh ciatciat hi ei. No zong ciah leute vaitun sak kigawh dih ei. Sum na khak nak uh le maw. Sum na puak nak uh le. Tua le hong kiciahciah hi ciangah kin hizah zong a om dia sa nawn lo. Ena, tuate a na om lai teng bang a ci tam. Cia a lungleng a, a na kai ngingei dia kong upmawh le no. Na phawk het kei le cin thu zong nget tuaksa het kei lai ngin maw. Ko thu ngetngetsak hi ung ei khamtung pan maw. I UN vai kikhaktan a om peh a kihon nading thu ngetngetsak. Tua ahih manin no zong pawlpi thunget khawng a thu na na nget dut thupi viau, tate mimal mahmah thu i nget ding thupi. Thu ngen leng UN tungah Pasian om lai buang hi ve aw. Praise the Lord. A piang thei lo nate a pian theih loh laitaka a piangsak thei Pasian, ei Pasian hi ei. Mi vomten bel Kalate, Bangalore la ka sang kah lainah Kalate, ka laisimna Kalate hi. Kalate Pasian pen teng 600 val om ci zen ve Kalate Pasian. Tua le, ka sang huang uh a, ka sang kei uh a mawng kung gol mahmah khat om inah, ka sang uh pen khua pan a tawm khat a pualam hi inah, Bangalore khuapi i pualam deuh in. Tun bel kipehmang ta ci ven. Tua mawng golpi khat om in tua i sua zawng phuaihpi khat om ahi ve. Tua zawng phuaihpi khat om pen Kalate na paisuk paito le na piapia inah. Zual mahmah i ciang ka sang sung khawng zong lut thei inah. Tua le ko zong bangmah cih ngam lo. Lungdam bawl sang khak khat a ko, ei mi teng le Naga teng, Meitei gam pana teng cian inah ka lawmte teng ciah mang. Tua le sun kan nek laitak uh zawng lian mahmah khat an buk sung lutsuk. Nagate khat cin, gamsa ka nek loh sawt mah ei ci na. Kalathai khauh, Kalathaite khat zam a deksat sipah lian ahi ve. Ippi suang huang litlit cin a ko. Ka sang huang uh pe, ka 50 bangin kawlsing bekbek a kisuan in tua kawlsing laka bawl litlit kai ve uh a. Bawl litlit cin a ta nitakte huan in a limsa lua, ihmut nuam lua. Tua la zingsangte ka siapipa hong sam. Hong pai un note, hong pai un, zumang pai un. Hong pai nung ei sia, ka pai uh leh. Zawng ngo na hi uh hiam? Khat ngo mah ung. Hih veng teng hi a Pasian a lian pen ngawhsak hi uh teh ci hi. Pasian lian pen ngawhsak in zantak sanda piat in hong pai inah sum ka na pia ka na thum. Tua ahih man mailamah no tua bang gamta nawn kei un. Na ngo nawn kei un, amau a Pasian hi. No a Pasian a lian pen na ngawhsak uh ci ahi ve. Tua Kalate Pasian lian pen bang kingawhsak kha ngei in maw. A ngawh bek hi lo a sa ne hi lai maw. Nuamsa mahmah ina. Tua pen ko teng bek in a sa gai lo ina. Khua sunga BBBC Berean a kahte, Berean a pen ei mi tam ahih cianga tua lai-a te phung tawh samin a sa lasak lai kai lo a sa a lang khawng amau pua lai. Amau tuah pha ngei, tuah pha ngei ci deh pina. Tua pen Kalate Pasian sa a kinei. Ei Pasian pen tua nam hi lo hi. Ei hong bawlpa a nungta Pasian, a piang thei lote a piangsak pa hi. Tua ahih manin thu i nget ding hi. Tua cianginah tuni inah leitung buppi sanginah ei man hong manpha hong sa zaw hi ve aw. Neu i kisak laitakin maw, Pasian in manpha hong sakna khiam lo hi ei. Hia naupangte zong Pasian in manpha sak. Dena Pauno lasak bangman i man pen Jesu hi ve aw. Tua Jesu pen kuan a sum a ciangtan zo ding. Galkapte u Tan Suai, Buchok Muji Tan Suai uk lai inah Phakan ah suangtum gol pha mahmah khat, Chelsea khat mu inah. Tua pen na gol mahmah ih ciangah kaikhia zo loin a phuala puah in umcip in galkapte an cing in ah, Hong Kong pan a ciauhsing paragu li sam in ah a tamphu phiatsak ci, a man ding phiatsak in. Tua li teng pen nisim a Myitkyina pan a helicopter tawh puak in, a teh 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 in san kawi, san kawi, san kawi in, a man ding pen seh zo lo ci e. Tua pen a man ding seh zo lo. Tua pen minthang mahmah hi ve maw. A hiang tun a omna kithei nawn lo. Tun kigen nawn lo. Bu co ci teng hi innsung khuatu kawikawi hiam kithei lo. A man seh zawh loh ciauhsing pen tun a omna kigen nawn vet lo hi ei. Tua tamphu kiphiat zo lo ciauhsing sanga, hih ka naupang napkai khat Topan manpha sa zaw hi. A tapa, a tapa Jesu Khazih man hong sa hi. Tua bek hi lo lai. Hai i cihte maw? Hai, mi hai i cihte. Hai, mi hai, mi hai i cih leng amau, ei hai hing sa zo lai hi. En bang hang amau hai i cih hiam cih leh, ei bang lo ei hai mana hai sa. Amau zong amau bang lo i cih, ei hai hing sa leuleu. Mi hai cih pen, mi hai cih pen a genak dan maw? Amau bang lo. O, Tedim ah ka veng ua khat om in tangval ta in ah, puan a lianpi silh in a yau sungah bawngnawi, bawngnawi hai hawm teng a puan suak koih ahi ve. Biabung khawng hai hawm kici peuhmah a puan suak a ban sungah koih in ah, ta bawmbi zong hoih ta teng thei lo. Ta bawmbi a tual hanga zong kaito thei lo ahi ve, a khut dim a hai hawm puai ciang e ba pai nainai na. Kei bang tawh ka kimuh cianga na bawmbi kaito in, nai teng ya koih in na bawmbi kaito in, hong halsak ding ka hi ka cih zel in maw. Tua pa pen khat veivei pau thei ahi ve. Nang ken bel hai bawl lo ka hi ve. Hai bawl lo. Nang hoih ta na puan silh in na sam mec in, min mi hai hong ci hi. Khat vei ka cih long dawng in ah, nang hai zaw teh hong ci lai. Amah sa ke hai zaw suak lian. Tuate zong Pasian a itna Jesu Khazih mah a man hi ei. Praise the Lord. Jesu in i vek hong it hi ve aw. Jesu i man pen Jesu Khazih i zen in ah, Pasian in tua dia ei hong tankhia dia leitung sa manpha zaw. Ci ven tu dia i Asia gamah Vietnam le Malaysia khangto pen hi a kici hi. Hihte i man, hia khawng a ta inn 1000 ci man bek zong tuat in sawl le en tuat zo di ta kei veng. A van zat teng sa yen hong lui en la, hih inn bang yah man hiam ci le tuat zo lo di, a tuat zo di khat zong om lo hi lai. I vekpi pawlpi in i tuat zong a tuat zo lo di hi lai. Tuate khempeuh sa ute naute tuni in ah i ta napkai khat, na vak lo khat, kai liliai khat pen Pasian it, it hi. Ei mah tawh kibang hong it khawm hi ei. Tua ahih manin i man pen leitung sa manpha zaw hi. Ei, leitung a mihau pen pa kuai pa kei ta Microsoft nei pa Bill Gates sum neih pen ahi ciang khat a ben bekbek, ben bekbek. Laimai khat di mai ve. A lahna tua pen sim leng en tua ben teng sim nangawn zong zo zo lo in mah tua. Mite pen i nambat sim mahmah zong pen khat, sawm, za, tul, them, sang, awn, am, mak hi ta lawmlawm in mah tua. Awn ciang sim zong tuate am hi ta, am. Tuate mak hi lai. Mak cip hi lai ve pa. Malkua ciang i tun nak le hi bel a am a, a mak hi ta maw. Amah sum nei pen in a sim zong simsak zo lo viang aw. Bem bekbek a tam a tam. A hiang tua teng sangin eite manpha zaw hi a. Praise the Lord. Tua i hatok simsemte khawng zong manpha zaw. Napkaite zong manpha zaw. Jesu, i man Jesu hi. Tua ahih manin tuni takin ah pianthak loh a poimawh dan nambat nihna pen eite pen Jesu a man, a manphate hi in maw. Tua ciang na tate khawng uh zong mihai nang sin khawng mawk cih lo din mah tawh. Tutung in ah Tedim lam pan a naseppihte teng zong mel theih lui teng peuhmah noset kawikawi kai ve. Tua le a cidam lo a na paipih nih inn zaw hawh kai ve. Ka muh cianga ka dip tawk peuh nuam het lo ina a yanga Topan kei zah mah matsak hi ta cih khat tua ina ong phawng hi e. Tua ciang i itna lamdang hi e. Tua lungsim i ngaihsut theihte maw, i muhdan tua mihai i cihte i muhdan lamdang zo hi e. Tua ahih manin i man pen leitung bup sang manpha zaw hi. Praise the Lord. Kumpi luipa i a lawmpa ci lai vaw. A lawmpa i zingkhan tem vaw. Pen ya Singapore mun khat a sel kumpi ten mu kikin zingkhan tem vaw in tua man pen dollar tan 800 khong ci zen ve tem vaw khat. Tan 800 ta lawm lo. Ei pawl bang peuh ta, a tan 800 hong pia le i bang ci zat lei ta maw ei pawl ina. Ei a bel a khat vei le tui wan zel, khat vei le kang zel ciang i peuh in maw. Tembaw khat dollar tan 800 man a zingkhan tembaw Singapore a kawm lak khat a sel ci ta lawm lo. Mi khat ci neih. Tua pen nungakte khong tawh tuipi tungah a pai zelna ci lai. Mite hauh dan kigen thei lo hi. A yang mite hauhna tungah ute naute i man manpha zaw lai hi. Jesu man hi a. Tua i man i tate zong a pianthak ding i vei ding kisam. Eimaute i pianthak bek hi lo, i tate zong piangthak ding. I tate zong piangthak ding. Tua ciang i tute zong piangthak ding. Gamdang a omte a ding thu ngetsak ding. Mataw, gamdang a omte thu ngetsak leng maw. Kei bang te cing pang zel leng. Ka hakpa hia om hi. Ka tanu tawh amah ka kingai uh ci peuhpeuh ina. Tua le mo hong dong in maw. Mo hong dot ciang a tua ka tanu pen kei bang muang vet lo, kei pasal nei dia muang lo. Mo hong kidong ve, nang bang nang kingap maw? Ka cih le kingap mah ing ci ta lai. Amah ei i muan loh bang lo in maw, i tanute na kingap thei mahmah in mataw. Amah i kawng a te a kingap bi ve dia i ve. A kingap bi. En pen i tate muang ngei lo. A yang amau kingap mahmah. Tua le ya pasela hong paisuk, hong mo hong pu in hong paisuk ina. Tua le ka makpa pen piangthak nai tak lo ahih cianga a lawm a ngual tawh kithuah cia zu khong na ne thei ina. Ka tanu pet lungleng in lungkham ina a pu Pau kiang ina na ko zel. A cianga a pu Pau ina tamveih a tamveih pian cianga inn ang zasak ai ve. Tua ang zaksak ni zan bel ka nupa ihmu lo hi lian. Kap thu ngetsak. Ka makpa ua di tua kipan thu ka ngetsak uh. A kha thumna cia siamah dai nem paisukin vaikha. Ka makpa kiang na batsak hamtang in cia vaikha in. Ko thu nget a cia ka nget uh pen amau zong na na ban ina. Gupna thu a ngen pen nai lang ngen pan peta lawmpa pauh kuai. A laisai. Amah a nu tua a nu si khin ahi cia ka nu nong thei lai le ut si ngei a ci ni lo ci. A pianthak maw. Ngupna a kitel pen ka nu nong thei lai le ut si ngei cin. Nai khat khong a kap ni lo ci. Tua pana amah hong kitel ina tua cianga innkuan vai bang vai hong sem pia hi ve. Tua ahih manin ka cihnopna ei tawh omkhawm lote zong gal deihsakna tawh a gal pan thu ngetsak peuh leng Topa nong pia hi a ci hi ngei. Ina i nusiatsate i mai-a paisate a ding thu ngetsak ding hi a ngei. Tua ahih manin leitung sanga manpha zawte hi linlen hi veng aw. Tua ciang leitung sa manpha zawte buang pen leitung sa manpha zaw bang zaw om ding hi ve aw. Pawlkhat pen leitung sa manpha lo zaw bang a om in mataw. Leitung nuntak khong lelin lam ngei khong na lum leulau thei in maw. Na pau no ngen bang mai na inn tung pa lengkhia tun bang a zani mahmah in sanggam Thantangte nungak khat lengkhia ci. Ya pudu mai khong khat a maw lengkhia ci. Tua bang a nuntakna manphatna thei lo hi. Tua ahih manin i nuntakna pen manpha mahmah, leitung sangin manpha zaw ahih manin ute naute gupna thu i san lua phamawh hi. I pianthak lua phamawh hi. A thumna ah, Luka lian 15 neu 7na ah mi khat a pianthak ciangin ah vantungah lungdamna om hi ci. Vantungah lungdamna om. Vantung lungdamna i cih pen Ei pau takin pau leng van a pawi kikham a ci ve aw. Vantung a la kisa a ci. Vantung a lungdamna om a ci. Vantung a la kisa. Vantung a lasak pen hih mi khat a pianthak ciang le Jesu Khrih a suah lai. Tua bek a kigen hi. Vantung mite lasakna maw. Tua ahih manin ei khawngte pianthak pen vantung mite in la sa zaizai. Ia tengah a na lawm ngop dan hi ve aw. Vantung a na kilawm dan hi. Ei khawng liliai te hi pianthak mata. Tedim ah 15 vei piangthak khat om in ah. Tua pen Lianpu. Lianpu in ah. Amah pen Lamcin naupa in maw. Tom ahi ve, tom in ah. Tua amah zu tawh a khang lian in ah. A khut me pen, a sau pen di pen, i tan khong pha mekmok in maw, a khut tawi mahmah napi in. Guitar tum siam mahmah. Guitar tum siam in tua. Ia, cowboy late khong hong sa khaukhau in ah. Kei bang, kei se kihong khong sa liang. Siam mahmah hi ve. Tawm kam nam pian en a. Tua te lang sa le ngaih mahmah in maw. Tua le khat vei. Ko Sia Do Sian tawh amau inn kisap lai Sia Do Sang Sia Sem. Kan nek laitak hong phin ahi ve. Ka ngei uh a sikkang kongkhak hong sui phei. No, Lai Siangtho sia khawngte bang hiam? Hong lau keng ci. Kei pen lau lua, an zong ne thei nawn lo. Ka diptawk lua. Sia Do Sian in ah, he, he, na ngap leng kipan o. Ci hian sia amah an ne ne ahi ve. Aman kihta vet lo. Kei pen an zong ne thei nawn lo. Tua le tua pan a tai a hong hawi in ah. 15 vei piangthak hi. Sia Kham Mawi in zong pakta in a paina peuh a paipih ahi ve. Khat vei Cikha ci hiam aw khat ah drum sat kim lai. Tamna ne luai ciang a drum sat kim lai hong kia ci ve na. Tua ahih manin ah, tua ahih manin ah pianthak pen 15 vei cih bang om lo hi vaw. Khat vei Jesu Khristo honpa gumpa i san ding hi. Tua pen ama hehpihna hangah i ngah hi na, upna tawh i dawh ding a kisam hi. Praise the Lord. Vantungah pawi kikham ci ei khawngte pianthak hang. Tua ahih manin vantungah pawi kham ni pawlkhat om lai dih viang aw. Kei bang ka pawlpi sungah ka sia teng kikhopna bel kei pau hangin maw. Ka cih ek ek ai. Ka siate Reverend, Reverend ngahsa teng a lakah piangthak lo hon khat om dih hiang. Ka cih zel ka lawmten za nuam pah kei ven maw. Ken bel ka cih piangthak kim lo ding hiang ei pawl pen. Reverend khong hi na, rapture pai kei leng. Ba mai zum huai lo ding hi, piangthak un ci hi le na. Reverend teng pianthak na di kan tot tot hi in maw. Tua bang mah in tuni na, sia i zong, upa i zong, makai i zong, pianthakna taktak i neih kei le maw. Sei lei, kam tuam pau a pau, sei lei. Hun zong kibawl thei lo liang a sei lei pawlkhat pen. Hun mel phan mel thei lo a, sei lei na. Bang ya tai sei la tua pianthak nai lo hi ei. Kamsang, hei hang pianthak nai lo hi ei. Pianthakna pen pianthak nai ve aw. Jesu Khristo honpa gumpa san nai hi. Tua ahih manin ah, ute naute tuni takin ah, a lian mahmah gupna thu don lon om leng, mawhna dan ahi hell tawh kibang ci pelh ding a cih pen ei a in a tanglak dih hiang. Aw kei hong cihna hi dih ta cin ei a din la dih hiang. Ken pen Lai Siangtho laibu khong it pha deuh in ah, ka Lai Siangtho bute pen savun tawh a that that a zit tawh tuam kai ve. Tun zong ya siapa in ah ka Lai Siangtho bu deih mahmah khat hong let song lian in ah, inn tung leng a tuamna di savun bawl di kai zit tawh hi ding. Tua pen khatvei Sia Khai Suan in pulpit tung pan a thu hong hilh in ah, Lai Siangtho pen savun tawh zit tawh thuap nih thuap thum a kalcip dih hi lo in i sim ding hi hong ci. Kei hong cih nai lian hi. Cin kei hong a savun ip teng lakhia pah kai ve. Sim dih hanciam tuam kai ve. Tua ahih manin ei hong khak leh tua pen aw kei a dih hi. Cia ei i lak theih dih kisam hi ve aw. Tua ahih manin tuni takin ah pianthak pen kamtuam pau in i pau zongin, kamtuam pau pen bawltawm pau om, tua ciang na upmaw pau om, tua ciang Kha Siangtho pau om in maw. Ai pawl a pen kamtuam pau zong bawltawm pau tam sa mahmah kai ve. Sia Khup Lian Pau in ah Kawlpi Rema pastor sep lai in ka nupite thugen hong at peuhmah in khuavak mahmah in thu a ngen den ci bik in sua khat ve. Hihte lo bang ngen ngen peuhmah ia ci a nuaipa ka ngai le Korea lama, Korea lama, Korea lama ci. Tua pen kamtuam pau ka sa ci. Tua le hoih ta a ngaih le tua laitak pen Korea pai a pawlpi uh la laitak in maw. A tate a dia Korea lama, Korea lama a ci ci a na hi ci. Ken kamtuam pau ka sa ci ahi ve. Tua ahih manin ute naute tuni in ah sumpi sehsuah mantaka piak ding hi napi in sehsuah manta piate piangthak hi lo. Tua hanga kipiangthak hi lo. Thunget hat, thunget nget ding napi in thunget hatna hanga kipiangthak hi lo. Jesu Khazih honpa gumpa i sanna mah kipiangthak bek hi. Jesu Khazih honpa gumpa sangte lah sehsuah hong man ding, thunget hong hat ding ve aw, Lai Siangtho hong sim ding ve. Tua ahih manin Vaikhuatang hausapa nong bang dek uh hia? Nong mu lai uh hia? Nong mu kim lai na uh a maw? Nong muhna duh cia puankang a silh kei hi ngei. Pawlkhat in ah ta hong mu nawn lo, a ihmut suak in ah a mit ngau toi bang khawng in a mit kang. Pawlkhat pen a mit neusak tektek, neusak tektek in maw. Hih bang ciai toi khawng en in ah. Tua bang a thuhilh zong nuam lo hi. Deihtak mai a Sia Mung bang thangah kai ve, tentan ka piak a kipan. Ama theih lo zong om lo ding napi om an. Hoihtak ka mai en sitset in ah. A kipat pa, a kipat pa tawp dong ka mai en sitset in. Tua in thang pe mahmah hi. Ama ka mai hong en en in a ziang ai sunsun ai phial zong a maw. Ama hong en sitset ai cia tua pen tha kingai ve. Tua ahih manin ute naute tuni takin a lian mahmah gupna thu don lo om leng mawhna dan tawh kibang ci pelh ding ci. Mate sungah Pasian ngam le ama dikna zong masa un. Ama masa un a cihte mihing a i piankhiat a i sep masak ding tuate na hi ve aw. Tua na zon masak uh le tua na teng pia thuah ding hi ci. Gam thumna zong hong pia thuah na ding hi. Mataw. Gam thumna pen kei bang khangnote a dia deihsak mahmah, paiphat mahmah ding hi ve aw. Paiphat mahmah ding. Ai a kiteng zo lo. Tua i ca sum zong mengmeng ding, sum zon na dia hoih hin maw, sum tamna hin. Sum zong mengmeng ding. Tua te ciah ding na, zial ni khat sipuai khat sem ding. Tua kei bang tua dia khangnote a han tawntawn tung hi ngei. Tua te tawm. A teng zo zong om sam in a, a teng zo lo zong tam in a. Vietnam te khantohna, Vietnam te khantohna, tunu a pastor khat in teci pang ai. Ko America na kei ka sangkah 94 pan 97 hi na. 97 kum May kha sang man. Tua kal ciangciang ei lam pa refugee pai nai lo. In ko inn kimah Vietnam te 10 khawng om ai ve refugee. Cin 10 khawng vak thei na ko. Hite Vietnam refugee te ci. En neu dep in mah tawh. En neu dep in tun a refugee a kingah zo nawn lo i ta lailai maw. I en neute sen zong tung nawn lo i vang. Tua Vietnam te pen gina hi ci American te. Vietnam te gina hi ci ai ve. Nasep cilgil, nasep hanciam. Ina, na deihta na semin sum khol ina. Tua cianga, a gam uh a kihon cianga ciah in. Ya company khat phuan. Ahi kei leh a boss te maipha mu ina. A boss te na sum tawh ciahsak ina. A gam nasep phuansak. Ka gam uh khantohna seh thum suah seh khat pen hi refugee te hang hi ci e. Vietnam pastor khat cin maw. Tua mah ei ma suan ding hong tua mai e. Ei ma suan ding hong tua mai. Tua ahih manin gupna ngah leng. Tua ciangin ah thu ngenin Pasian mai elh leng tua nate khempeuh hong pia thuah na ding hi ci. Ko ka sangkah lai un. U Ni Hun khut sung hi na. Tua hong zingsima sang ang cisak. A lap lai na om ta uh maw. Tua bang cisak hiam ci. ကျွန်တော်တို့ အဓိဋ္ဌာန် ကျွန်တော်တို့ ယုံကြည်ချက် ကျွန်တော်တို့ ဒီမြန်မာနိုင်ငံနဲ့ တိုင်းရင်းသား လုပ်သား ပြည်သူများ အပေါ် သစ္စာရှိပါမယ် tua chet ngang ci sa. ကျွန်ုပ်တို့သည် လူလူချင်း ညှာတာထောက်ထားခြင်း ကင်း၍ အူမမတောင့်သဖြင့် သီလမစောင့်နိုင်သော အစား ဆင်းရဲခြင်း ဒုက္ခ အဝတ် ဆင်းရဲခြင်း ဒုက္ခ အနီ ဆင်းရဲခြင်း ဒုက္ခ မျိုးစုံမှ လွတ်မြောက်မည်ဟု ယုံကြည်ပါသည်။ Amau socialist te a tui a khawh philosophy pen အူမမတောင့်သဖြင့် သီလမစောင့်နိုင် ci ahi ve. Gil an vah lo ahih manin ah gamtat hoih a kitai zo lo, Pasian thu kizong zo lo a ci hi amau. A yang Lai Siangtho a pen bang hiam cih leh tua Pasian thu zong masa leng i gil vah ding a ci hi ve. Kawlte socialist te a tui a khawh tawh a kilumlet hi ei tua pen. အူမမတောင့်သဖြင့် သီလမစောင့်နိုင်သော ci. Tu ei a pen သီလစောင့်သဖြင့် အူမတောင့်မယ် hi. Tua na khempeuh kong pia thuah ding a ci ven. Ama gam zong masa peuh tua na khempeuh kong pia thuah ding ci. Ahih manin tuni-in ah gupna i ngah kim nai hiam hi ve aw? Gupna i kitel kim nai hiam hi ve aw? Tua pen sia sep zong tawh kisai lo, upa sep zong tawh kisai lo hi. Ei le Jesu bek i kitheihna hi zen in maw? Kuamah dangin thei lo. Pawlkhat pen nasia latlat mah, khami mahmah hi ciang khatvei Tedim ah upa a ngah dektak Sia Khai Suan hi a pahtak mahmah khat om ahi ve. Tua pa pen biakinn ah la kisa peuh le ci, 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 nupi teng kal a lam pah, lam pah in ah. Sia Khai Suan in mai kum tel kik ciang upa dia za thai ve. Khatvei ka vak le tua pate inn mai-ah pai kha in ah. Ka pai le tua pa inn mai-ah na tu phiauphuau in ah, a khe pan na tu phiauphuau. Oh, Pa Cin, oh, Pa Cin a min ngen kha ven. Na ngen le cin. Oi, no inn i lai maw? No inn i lai maw? Ka ci le. He, he, ci lo. A kam sawm muam khat in. Na sap zo a sawt hia? Tui lei mei a nuam na? Ci. Kei zong muam khat nei hi cih thei ka hih ciang hopihpih kaltang ka hi ve. Ka hopihpih le a dengte a tuibuk muam na hi na. A tuibuk hong valh suk in hong thal in a nak pan hong kaikhia diaduai in maw. Kei zong a hoi bek takin nang Sia Khai Suan mai teng bek a khami a, nangmah nguang na om ciang a khami lo cin. Tua pan a nusiat san ka hi ve. Tua zawh peuhmah tu dong lam ka kituak peuhmah leng amah suakta lo ahi ve, hong hehpih huai liang. Amah a pen ci den in ah. Tua ahih manin ah tua tuibuk muam loh man a piangthak zong cihna hi tua nan ai a, tuibuk muamte piangthak lo ding cihna in maw. Tua ahih manin tuni takin ah i pianthak taktak le i pianthak taktak loh ei le Pasian bek kithei hi. Tua ahih manin na position te, na sumpi piakte, tuate tawh kinga lo ding, na pawlpi tawh kinga lo ding. O Sia Pum Nang in ah Tedim ah BIG sungah thu ngen in ah, Jesu hong pai dekta ding, Jesu hong pai ciangin mi siangtho teng kila to ding, AG teng kinusia ding ci ahi ve. Sia Pum Nang pen tua bang pau au au in maw. A pau pen tua bang tuak thei mahmah ngangtang in ah, mi siangtho kila to ding, AG teng kinusia ding ci. A bang nang thu theih bang hiam cin, ai ka ngaihsut ta cih nopna thei in, ka malawh i ei cin, internet ah ka tel le, au, Norway tungsa Khen Muan a cih khat in hong zat dah in ah, Sia Thuam le Sia Pum Nang na thu theih uh bang hiam? AG la hing la piangthak hing, paito pha mahmah ning cia. Internet hong tawng ngaw pai ve. Hong tot ciang a kei zong hin tel kei ei cin ngen ngam nawn lo. Sia Khen Kham in hong phisiansak in. AG hih man a piangthak hi lo. AG hih man a rapture pa ding hi lo a cihna hi ci. Hong phisiansak in tuate. Aw, tun tel i ngei le ciang thum kik leuleu ahi ve. Hong thum a lah. En zong lah i maisaksa hi in maw. Tua ahih manin ah rapture hong tun ciang a mi siangtho teng vitsa kila ding. Lumkhawm nih khat kila ding, khat kinusia ding. An sukhawm nih khat kila in khat nusia ding a ci ka cihsa hi ve. Tua ahih manin tuni takin ah a Piangthak mah hi na hiam? Ci-in ah eimau le eimau kingaihsun ding hi hang. Tua a pianthak nai kei leh pianthak nopna lungsim nei ding hi hang. Tua i lunggulhna pen Pasian thupha a pia hi lel hi ei. Gupngah kitelna pen kei bang mi nong genpi genpi na tel thei lo, sang thei lo. A tawpna ka lupna pana ka ngaihsutsut le ka tan 8 kumin ka lupna pana kitel kai ve, kua gen hi nawn lo. Ka lupna pana zing ka thawh ma kitel hi ngei. Tua ahih manin ah eite pen tua bangin ah eimau le eimau lunggulh peuh le Kha Siangtho na hong sem hi. Amah a lunggulhte kongkhak kiangah ngakin kiu in a om hi a cih tua hi ve. Tua ahih manin i nuntakna pen si thei lo hi hang ei. Hell guk i tun lo si thei lo. Vantung i tun lo si thei lo. Tua ciang pianthak lo a phamawh. Tua ciang leitung sang manpha zaw hong ci eite pen. Leitung mi puan neih bang nei zo ta kei leng, leitung sang a manpha zaw hi kingkeng lei sam hi ve maw. I tate zong manpha zaw. Mi hai hi i cihte zong leitung sang manpha zaw. Jesu mah a man veve hi ve aw. Mi haite pen tua mittang tawh en leng maw, ai-a kimu nawn lo hi e. A kisimmawh ngam nawn lo. Mi khat a pianthakte vantung mite in la sa ci ve aw. Vantung a lungdamna om ci. Vantung a lungdamna pen Jesu suah lai-in vantung mite in la sa. Tua ciang mi khat a pianthak ciang vantung mite vantung, ya so lungdamna ko zaizai dan hi amau. A tua zah lian. Tuitakin i gen theih thu thum. A thu dang zong om lai, Lai Siangtho sua gen. A yang thu thum tua bangin ah, a let dan, gupna thu a let dan tua bang lungngai in. Pianthak nopna lungsim nei ding hi hang. Kei a pen, a lungsim i neih nadinga hong hanthawn phot hi in, Sia Mung, Sia Pau le Mung teng pai ciangin, tua ciangin ah, na na ngai ding. Tua ciangin no le no thu na kidong ding uh ci ei. Tua ahih man pianthak loh phamawh hi ci-in ah, tuni takin hanthotna tua zah nei nuam ing. Topa'n thupha pia kim ciat ta hen.